Kila Bazar ni Debtamora High School o MLA Rampada Jamatia bai kaisa bwrwi rokni bagwi hostel tangwi rikha. Tei school bo haino class khaijaknai eba rwng swrwngjaknai room teibo tangwi rikha. Abo kaisa ya computer swrwngjaknai bo haino room extra tongnai computer rok swrwngwi mankha. Tabuk Debtamora school ni rwng swrwngnai tei rwng swrwngnaijwk rok ni bagwi sep wngkha MLA Rampada Jamatia ni chaitokmung bai. Hakchal samphani thanglaisa khlainai rokni bagwi hostel swnamwi rikha MLA Sir Rampada Jamatia. 50 jon ni capacity ni bagwi hostel ni mung wngkha Brajamilon Jamatia Memorial Girl Hostel. Bureau Report, CCTV. Aro mo bo jaga tangjak mo, tamo? Omo wngkhe Nitya Bazar Debtamara High School. Tei bo oro kaisa girl hostel nang hinwi je chwng requisition rwmani. O requisition ni mutabek no chini MLA Sir Rampada Jamatia. Boni je uddesho nawi omo chwngno swnam rwmani, chwngno rwmani, tabuk total 50 jon ni capacity. Obo 2024 ni simi construction choli tongmani, tabuk 2025 April 1 tarik, tei 2-3 mas bisingo no complete wngnai hinwi target tongmani, obo asa khlaio, obo complete no wngnai hinwi. Tangni mas, tangni bosor no complete wngnai na? Complete wngnai. Mane age to hostel kwrwi. Hostel kwrwi. Hwnkhe kwbangma hakchal samphani bwrwi bwsa hindi, ba chwla bwsa, omo to specially bwrwi rokni bagwi se hostel swnamjago. Hwnkhe bwrwi rok to aswk chwla rok bai himwi maya, hai diba? Satung bo manjagwi maya. Bwkhanai kolok ba bwkhanai hilik. Hwnkhe borokni bagwi kaisa sep rwkha, oro tongwi pori mannai. Mane o rwngnogo, Debtamora rwngnogo na. Obo MLA sir chaitokma bai. MLA sir je muchungmani hwnkhe no bo specially Bolmora ni bagwi Kolsi ekdom oroni 16 kilometer hakchal tongmani. Aroni student rok oro pore phaibo. Hwnkhe bwrwi borok ba himwi manliya. Kolsi, Romdi, Puskuni, Raina, Dakbari, Nokli. Obo hai hakchal hakchal ni borok rok oro hostel o tongwi pore thung hinwi MLA sir bebosta khlaimani. Hwnkhe obo simi ya, chini gandani je panchayat tongmani, Koimura panchayat, Dewanbari panchayat, VC. O aroni borok rok bo oro phaiwi mankha, oro poriwi mankha ta. Obo hai subida rwnai hinwi hostel tang rw phaimani. Debtamora school ni Debtamora High School o. Do. Hwnkhe hostel ni mung khe tamo wngnai? Hostel ni mung khe Brajamilon Jamatia Memorial Girl Hostel. Hostel. 50 jon capacity na? 50 jon capacity. Two floor ble na? Two floor. Do, hambai. Khe bor jaga visit khlaimani? Obo wngkha Debtamora High School. Obo no chini Nitya Bazar elekani sobche school kaham. Government ni hoite khe chwng manmani. Obo school tongmani kwdwkma wngkha. Hwnkhe omo building rok, oborok o tinta building, khe kwcham building, kwcham building no chwng repairing khlaimani. Obo bo chini MLA sir Rampada Jamatia no sanction khlai repairing khlaina nang hinwi bo nijisu nai phaiwi nugwi obo repairing khlai rwmani, hwnkhe obo hwnkhe kwtal nok, school nok manmani. Obo chini Rampada sir, MLA sir no chwng no rwmani. O bisingo charta classroom tongo, hwnkhe middle o hwnkhe no, thik middle o hwnkhe no, kwcharo hwnkhe no, obo tongo, computer room tongo. Age rogo computer se kwrwi, tabuk hwnkhe computer tongo, hwnkhe wifi rok joto kisu available wng tongnai. Acha, hwnkhe acha. Joto chini elekani borok rok oroni no kaham khe education kaham mannai, hwnkhe chwng alka jagao thangyawi no oro chini class 10 jora complete khai mannai. Hwnkhe teibo chwng uansukmani tongo, at least class 12 jora khuloknai hinwi. Abo bo chwng proposal rwkha chini MLA sir Rampada Jamatia, bono accept khlaikha, bo kuchuk level o kok tisawi nai, sanction khlainai hinwi chwngno barosa khlai rw ta. Mane class 12 jora ta? Class 12, mane, 12 jora khuloknai. Tabuk to high school siya deba? Tabuk high secondary school sini ta. High secondary. Mari bisan tarnya phano class 12 jora swnam sini ta class. Hwnkhe koita room gwnang mo? Ek, dui, tin, char, pas, chaita room. Chaita room tongo. Kaisa hwnkhe computer swrwngjaknai na? Computer. Acha, acha. Age to computer kwrwi. Kwrwi. Hwnkhe oro khe belai de, mane class khainani kosto na, mane room khulok lai ma hai ta. Oro hwnkhe kisa classroom bang thaya ba, classroom no extend khlai tongkha ta oro. Do, hwnkhe omo pai oro jaga paimani yagulo tei boro chanai? Oro paikha hwnkhe chwng thangnai innovative scheme. Pasta parani bagwi age je twi nwngjaknai kwrwi, borokno rwani bagwi kaisa sanction khlaijak tong, construction choli tongo, abo nailaina. Do. Acha, nang mo wngkha school mo? Deptamora school mo. Class, aji class jora mo am? Class 10 jora. Nuni haji class mo? Class 9. Himukun class 1 ni pun nung puri no, wa kijok class 9 mo nung puri mo? Wa kijok class 9 kan. Halo kagum nung puri? Kolsi kan. Kolsi kan haji class jora mo am? Class 8. Kam kan class 8 pass nung tam kan class 9 borti, mane 1 year to na, 1 bosor to. Hamukun tate Kolsi nungkho mo? Nungkho to kagan mo? Puskuni. Puskuni la atun Deptamora school atun je atun nung puri no. Haji kilometer mo ba haji kontong no nang? 7 kilometer. Mane haji kontong mo? Kilometer changma. 3 ghonta, 7 ghonta, haji nung sok? Haji somoi kun nung sok jing? 7ta nung sok. Atun haji mo koita? Tabok thik naidi norok nugwi mankha na tabok 10:30 baji tongkha, 10:38. Borok phungni 7 AM o morning ni borok nokni Puskini ni o Deptamora rwngnogo borok phailaimani. Omono ang sanai chini Tiprasa rok belai kosto khe borok rwngnok rok ma porlaio. Hwnkhe tabok borokni bagwi kaisa sep wngkha chini MLA sir Rampada Jamatia, 30 Bagma mondol ni wngwi oro Kila under ni, jehetu boni under ba. Oro jaga borokni bagwi kaisa hostel khulukjakha, 15 jon ni kaisa capacity, oro two floor samjakha, taisa nugwi mankha na mangpili, chwng mangpili phunukjak. Tabok borok je Puskini ni o Deptamora school o phung morning ni 7ta bo ongkhorlaimani school, tabok thik borok tabuk sophai drop. Tabuk se borok bai sophai drop, borok bai malaikha, kok salaikha. Hwnkhe do, nwng tei MLA sir ang nwng hor pui tamo? Atun ha hostel om thwi tano? Hostel om nwng mo? Atun nwng school haji class jora mo om kan? Class 10 jora. Nwng tei atun test nane pass nwng ele ai ko thunang, mane madhyamik petreng na. Nwng tei mokan nang brini na tang sitnang madhyamik nane pass nwng tei. Nwng tei atun luk sut khainani ahegang. Om salam nwng mo hostel a? Nirming imo? Nang mate? Nang ma? Nunu imo tho? Nunu pong imung tho? Pheng kom thumani yo. Nang ma kom? Nang ma kom kom thumani yo. Nunu kom nung thomo school nung hung nung. Nang mung nung suti nang mano im nung tho kom. Lo kom ngai kai pho. Atin ka kom ngai kai pho na. Private? Tiro mo tine. Kani te hai kno rang bai. Atin ka kom ngai kai bo tho lo kom kai thuma nung adang phol man man mo nung te. Ai cycle ni le rwlai ang to ni mak chemo. Cycle nang thai? Oh. Cycle ni mak chemo na? Ai atun class 9 je nang lui jero, pan nang lui. Aji lugum nang chang arloi, Puskini kan to. Puskini kan te luthum ka te chang to. School te thik mo chachile wa class ngai. Aji. All subject teacher ngam mala. Private ni pri mak cha. Paisa ngai nai mung nung te pri thai mung ga. Sudu school hall nang honga, ina nang si kam nang tho, jona khan bo nang pri. Private ni pri mak cha na ta. Hall bai, jon kam luk pri thai mung. Ola nung te. Da. Da nung te.